ka chim in a ka zumh. Vawleicung ram kip in UPC kong i lungthur le ruahnak bia ṭhalo tiang nih a kan chim hnawhtu Baibal cu caang khat zong theihmi nei ve lo bantuk le Baibal kan relmi zong a sullam hngal lo i a kan ruattu hna nih khin kan zumh ning Baibal kan theih ning Baibal kan i fian ning Baibal kan i tlaih ve ning hi thei ve hna seh ti caan rem hi atu tluk i caan rem um lo. Dr. Rual Uk hmai lo ahcun zeitik hmanh ah khi kan hmai thurhnawm khi a thiang ti lai. Bawipa khuakhan a si cang ti ka ruah caah keimah timtun ka tuahmi si. Pathum te Bible pathum te ka hin Bela pu nih vun ka zoh piak seh law cu in cun nihin ni ka ka bia ka donghter lai. Zaangfahnak tein an hmaika ummi a chahmi kha zaangfahnak tein vun ka zoh piak law. Zei ruang ah dah nan pastor nih hi thil hi kan tuah khawh lomi hi a paam tuk e ka ti tiah cun zaangfahnak tein Hebru dal dal hnih Hebru dal hnih caang hlei caang 14 fianternak a tuahnak a tanglei te ka vun ka rel piak ta tuah zaangfahnak tein Hebru dal hnih caang 14 hlei dal hnih caang 14 fianternak a tuahmi a tanglei te kha oh thang lo ni zaangfahnak tein Dal hnih caang 14 fianternak a tuahmi study amah nih fianternak a tuahmi kha kan vun ngai ta tuah hna lai. Zeicahtiah ngakchia hna hi taksa le thisen a cotu an si caah amah zong nih an sining kha aa hrawm ve. Amah zong nih timi kha Jesuh si. Cun Cu thih ṭhawnnak a ngeitu khuachia kha a thihnak thawngin a hrawhnak hnga le an nun chung vialte thih ṭihnak sal i a ummi kha luatter an si khawh nakhnga caah a si. Oh, a tang kha a hrilhfiahmi kha a cacang si loin kha kan ngai ṭhan hna la atu kan ngeihmi kha zeitindah fianter? Pahnih hlei amah zong nih an sining kha aa hrawm ve. Lei le van le a chungah a ummi Lei le van le a chungah a ummi vialte a sertu Pathian a sertu Pathian thisa si loin thisa si loin thlarau in a ummi nih thlarau in a ummi nih Thisa a ngeimi thisa a ngeimi ngakchia sinak ngakchia sinak i hrawm in i hrawm in minung ah a cannak hi a can minung i aa cannak hi Christian zumnak chung mu taktak chung Christian zumnak chungmu taktak le a hrampi a si. Khaka chungah khan kan hmuhmi cu thi a thiam lomi, a thi kho lomi, thlarau a simi Pathian kha a thi khomi ah ngakchia bantuk ah aa cang kha UPC bia ti maw Christian zumhnak muru ti Christian zumhnak muru ti cu amah nih ṭial komi cu zei ruang ah dah amah cu ngam lai lo. A Bible study le amah pe nih debate ko lai cu. Ziah amah cu ton ka ngam lai lo. Hmun tam tuk ah kai chinchia. Hmun khat lawng kan relter kha. A ti ko cu ta. Thlarau a simi Pathian thisa si lo thlarau i a ummi kha caang khatnak zong ah khan a hrilhfiahnak a um ah caang hnih khe hmun tampi a um le kha ka van lanhtak lai. Zaangfahnak tein Pathian bak zeizong vialte sertu a ti ko kha aw van le vawlei a chung ummi zeizong vialte sertu thlarau a simi Pathian kha thisa i aa cang ti hi UPC zumhnak a ti ṭung lo Christian zumhnak a muru a ziak an ngam lai lo. Vawleicung thei ah pei khakha public ah amah bak relter ka timh cu. Hi pei UPC nih kan chimmi si ko cu ti kha. A poi a ka zawt ko. Kan tlolmi hi a ka zawt ko. Zaangfahnak tein Bible a senmi ka van ka rel piak ṭhan ta lo nang Falam holh na thiam cem la. Lamkaltu dal riat caang 16 lenglei langhter ka duh ve rih lo cu aw mangkhawng si le kan tholh lai ti ka phan tuk caah si cu. Bible ka neih cu Bible ka neih cu Bible nei lo pi le ti lai ṭial lo pi in zeitin dah ka dir ol lai phung si lo si kha zaangfahnak tein kan rel piak tuah Falam Bible si kha King James Version Chin Falam nih an ṭial i Bible Society nih an publish bak mi si publish dal riat cang 16 kha kha kan ngai tuan hna lai kan nawn in Biathlam bung riat cang 16 te. Ziang ah ti le Ziang ah ti le an lak i zohen hmanh ah an lak i zohen hmanh ah a rung thleng ri lo a rung thleng ri lo Bawipa Jesuh min in Bawipa Jesuh min in lawng pek an si. Baptisma lawng pek an si. Pek P A K pek Vawleicung nih UPC nih Bible ah a um lomi an chim. Pek ti um lo Jesuh min in tipil ing ti lo um pek ti um lo khoika ah dah um e saya pa e an ka ti cu comment ah rel cawk loin ka chim duh hna lo an pu ka relter lai a um maw um lo kha rel tuah amah tipil pek ka duh cu A um cu Bible ka neih cu keimah nih ka ṭial ṭung lo ee. Amen. Evangelical Presbyterian nih kum thong hnih le kum 17 ah an chuahmi si cu kha zaangfahnak te na ei pakhat lawng cu an i leh pal le si ko la nan an ti sual la nan nan lungre thei rua anak mi te kha van kam than tuah a chung i um mi te kha kha khan lamkaltu ngan pariat a hme palei ruk kan kan rel piak than tuah Uk khat lawng hi cu an i leh palh hna nan ti hoi la le siapa hi a mualpho sual hnga maw hna nan ti nan lungre thei lo. Tutan tluk i ka uimi um lo vawlei cungah. Hmante. Kan tuanbia thi lei ti ṭung la lo le tlangza an thang ṭhiamṭhiam ṭung le A poi taktak vawlei cung nih UPC nih a um lomi Chin nih an kan ruahmi a um. Bible rel awk a um. Jesuh min in tipil kan pek hi ai ṭial dah kaw khoika ah dah Pa Fa Thiang Thlarau min in tipil an i pek rengreng deh khat nan hmuh ahcun ka pe cul ve u ti pe ka ngam cu ka challenge kha. A ngam ve lai maw? Bible pahnih ka rel lai i a ngam ahcun ka pek colh lai. A hmuh ahcun a ka pek colh ve lai. Aw, nun chung ca si cu thi hnu pi lei ca ti ang kan thlarau cu. Zaangfahnak ten Bible pahnihnak kha Lai Bible kan rel ṭhan tuah lai Falam lawng cun ti sual lai. Aw. Zeitintiah aho cung hmanh ah a phan ri lo, zeicahtiah Bawipa Jesuh min lawng in baptisma pek an si rih. P A K P a um lo ee, a um lo ee an ti cu. Cucaah nihin ni ah tlangkawm ka duhmi cu UPC nih Jesuh min i tipil kan i pek hi Bible ah a um dah kaw. Pa Fa Thiang Thlarau min i i pek hi Jesuh min i ing hi a si bal a si kho lai lo zeitik hmanh vawlei cung caan dongh hlan lo a si kho lai lo zeicahtiah Jesuh nih ka bia hi a deh deh kha zong a rawk lai lo ti ai ṭialmi um ko raw raw ai ṭial lomi a hmaan khawhnak lam a um ahcun Khrihfa i chuah tla chuah tla UPC chuah lawng si lo Khrihfa hrimhrim in chuah tla ai ṭial komi zumh duh lo i ai ṭial lomi i zumhter ding hi vawlei cung i hlennak vialte lakah a hmaan lo bikmi si. Cucaah tutan ah ka ui taktak ka ui taktak kai timhtuahnak vialte Bawipa nih rem a ti tiah ka ruah le ka cauk cahmi vialte an phan dih le a hmaiton bak ah a nau le ṭhutpitu hna a pawng i a ṭhupitu nih an rel te lai i yes or no ka hal te lai i Khah! Na Bible caang cu chuah ve, kan rel ve lai ti pei hal ka timh cu. Cucaah cun tlangkawm ka duhmi cu zeidah si tiah cun nihin ni ah Jesuh van kai lai bero a kan vuihmi a cohlangtu a zumtu kan si kan tha nuam ko seh.